طيب بقي معنا أن المسلم لابد أن يكفر بالطاغوت. Затем у нас осталось то, что человек мусульманин обязательно должен проявлять неверие в тагут. من هو الطاغوت؟ Что такое тагут? الطاغوت مثل إبليس. Тагут это как иблис, например, шайтан. إذا جاء إنسان وسلم عليك. Когда человек приходит и говорит тебе السلام عليكم. وانحنى لك. И поклонился тебе. إيش تصنع؟ Что ты ему скажешь? تقول بارك الله فيك. Скажешь بارك الله فيك. أحسنت. Правильно сделал. جزاك الله خير. Скажешь ему да воздастся. لازم تصنع معنا. Так нужно с таким как я. طاغوت أنت. Скажешь ты طاغوت будешь в таком случае. مفهوم؟ Понятно. عرفت من الطاغوت؟ Понятно теперь что такое طاغوت. الطاغوت هو الذي يرضى أن يعبد من دون الله. طاغوت это все то что то есть каждый кто доволен что ему поклоняются помимо Аллаха. هل ترضى الحين لك إنسان؟ Хочешь ли ты чтобы люди поклонялись тебе؟ А? Нет. لو ترضى طاغوت. Если ты доволен этим, то ты طاغوت. مفهوم؟ صلى الله عليه وسلم. أي نعم. مش لا أحد ينحني لك ولا تنحني. Пусть никто тебе ни в коем случае не преклоняет голову. هل الصحابة كانوا ينحنوا للنبي صلى الله عليه وسلم؟ Подвижники преклоняли голову перед пророком. نعم أو لا. Да или нет? إذا ما يمكن أحد ينحني لك أن تعلم الناس ما تنحني. Поэтому обязательно. لو ينحني وأنت تقول تمام تمام. То есть если кто-то тебе преклонился вот так. И ты сказал, то есть нет проблем, صحيح хорошо, ولا. То ты тагут. صح ولا. Так или не так? نعم, إذا ما يمكن أحد يرضى أن يعبد من دون الله. Никто не должен быть доволен, что ему поклоняются помимо Аллаха سبحانه وتعالى. طيب, نكتفي بهذا المقدار والله أعلم. إن شاء الله закончим. صلى الله على نبينا محمد وعلى صحبه وسلم. هذا؟ بارك الله فيك.